بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba, i tmurt, sslam n Rebbi d nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal ar ɣur-wen tadwilt-nwen tacerɛit i d-yettɛeddan lawan-agi deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azdayri, i tiririt iseqsiyen-nwen akked sswalat-nwen i d-tceggɛem ttawilat merra, yerna d ayen yeṭṭuqten, d ayen aɣ-iǧǧen i tazwara ad ken-neckeṛ ddeqs ddeqs ɣef leɛnaya d wazal i tettarram i tedwilt-agi. Ad nessiweḍ sslam-nneɣ d aḥmayan s tussda akk i waytmaten-nneɣ i yellan i tmurt, i yellan i lɣerba. I lmendad n tedwilt n wass-agi, imeggi lḥerma-nneɣ ass-agi d Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Merḥba yes-k, ansuf yes-k. الله يعزك، السلام عليكم. Tɛeṭṭleḍ aṭas ur d-tɛeddaḍ ara. معليش، إن شاء الله الحال فيها خير إن شاء الله. Kan akka bla leɛḍil, ad nebdu iseqsi amezwaru. Aṭas n waytmaten-nneɣ. Yerna aseqsi-agi akk, aṭas tudrin i tmurt n Leqbayel i d-iseqsayen fell-as, xaṭer tikwal iḍerru kra ccwal akken, walaw s lehdur, ɣef temsalt taẓallit i tmeqbert, neɣ taẓallit i lǧameɛ anda yella uẓekka, neɣ rrif-is uẓekka, lǧiha tayeffust, tazelmaḍt, lǧiha n lqebla, wagi aṭas imaynuten-agi i d-iqqaren taẓallit tebṭel deg wayagi, xaṣṣaten i leǧwameɛ-agi, yerna iwqeɛ ttecwic d ameqqran, amennuɣ, tikwal yettaweḍ ar umennuɣ gar tarwa n yiwet taddart, wa yettẓalla, wa yettẓalla ara, wara tamsalt taẓallit i tmeqbert, d lferḍ neɣ taẓallit ɣef lǧanaza. Wacu d-teqqar ccerɛit deg wayagi, a Ccix Ɛebderreḥman? بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. I tazwara, akken d-neckeṛ lḥaǧ, ad neckeṛ tadwilt-agi, widak i tt-iṭṭafaren, widak, yeɛni, i tt-iḥemmlen, ama daxel, ama di berra, axaṭer aṭas i, yeɛni, d-isawalen, i d-iqqaren, ncallah Rebbi ad tt-idum, ncallah ad tt-yessiɣzif di leɛmer-is, amek i qqaren, ad wen-d-ifk Rebbi lixlaṣ u nniya. Ncallah, amin ya Rebbi lɛalamin. Neṣṣaḥ lḥaǧ, aseqsi-agi d aseqsi, yeɛni, s wazal-is. D ugur. D ugur, axaṭer leǧwameɛ aṭas di tmurt n Lezzayer, mačči kan di temnaḍt-agi n Leqbayel, anda llan leǧwameɛ ttwabnan daxel n tmeqbert, mara d tama-s, mara llan iẓekwa-agi ɣef, yeɛni, lǧiha, yiwet n lǧiha n lǧameɛ, mara ad tafeḍ d tama-s akkagi, rubbama d ssid, mara akka, yeɛni, aṭas n leǧwameɛ i yellan. U aṭas i d-iseqsayen, hal tara taẓallit tǧuz ma yili amkan-agi d amkan anda llan iẓekwa, neɣ lǧameɛ-agi yebna daxel tmeqbert, neɣ taẓallit kan n lǧanaza i iǧuzen, d aseqsi nniḍen, neɣ iǧuz ad tẓalleḍ nnafila ur iǧuz ara i lferḍ. Wigagi d iseqsiyen irkelli. Ma nuɣal ar lmedheb i ntabaɛ nekni, lmedheb n Imam Malik. Imam Malik-agi d amusnaw ameqqran, d aɣerbaz, ssada lmalikiya. Ad tafeḍ di tektabt umi neqqar Lmudewwana. Lmudewwana-agi d taktabt anda Ccix Seḥnun. Ccix Seḥnun, atan iseqsiyen n yiwen i yeɣran ar Imam Malik ibn Lqasim, iseqsay Imam Malik, min baynihi yella aseqsi-agi daxel tektabt-agi. Ma nuɣal ar ɣur-s ad naf belli iseqsa-t effectivement, ad nawi amek i yella i tektabt-agi, yenna-yak, قلت لابن القاسم Seḥnun, yeɛni iseqsa Ibn Lqasim-agi di Lmudewwana, هل كان الإمام مالك يصلي، يعني، بين يديه قبر؟ Ma yella Imam Malik twalaḍ-t iẓẓul u yella uẓekka d tama-s. Wagi d aseqsi, yenna-yas: كان الإمام مالك لا يرى بأسا بالصلاة في المقابر. Yenna-yas Imam Malik ur yettwali ara ugur ad iẓẓal daxel tmeqbert. Daxel tmeqbert ay ihedder. Yeɛni llan iẓekwa yakk lǧihat. Yenna-yas ur yettwali ara aucun problème. Ya ma yella d amekkan di lqaɛa, aẓekka yella si lǧiha-yagi neɣ kada, yenna-yas ur yettwali ara un problème. Taẓallit ar ɣur-s teǧuz, yettẓalla Imam Malik. Yenna-k: وإذا صلى, akka i d-iqqar Ibn Lqasim, في المقبرة كانت القبور, llan iẓekwa, أمامه, lǧiha yeɛni n lqebla, lǧiha n uyeffus, lǧiha, yenna-yas: وخلفه وعن يمينه وعن يساره. Yenna-yas ttilin iẓekwa si kul lǧiha, u Imam Malik yettẓalla. Yettẓalla, yettwali ara aucun problème, taẓallit-nni tettwali tṣeḥḥa. Ulac ukli, yeɛni. Yenna-yas: وقال الإمام مالك لا بأس. في الصلاة في المقابر. Ini-as ur nettwali ara, yeɛni, ugur ad tẓalleḍ daxel n tmeqbert anda llan iẓekwan. Nnan-as, u ansi d-tewwiḍ annect-agi? Yenna-yasen-d Limam Malik, yeɛni, iǧaweb-d ar Ibn Lqasem-agi, mi t-iseqsay, yenna-yas, قال وبلغني, wagi d awal yellan di tektabt-agi, وبلغني أن بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يصلون في المقبرة. Yenna-yas, yewweḍ-iyi-d lexbar belli ṣṣuḥaba, tabiɛin, wid i d-yusan, yeɛni, après Nnbi صلى الله عليه وسلم, neɣ wid i iɛacen yid-s, imeddukal-is, imeddukal-is, ẓẓullen daxel tmeqbert. Wagi d amezwaru, axaṭer ntabaɛ Limam Malik, yezmer ad k-yini yiwen, ad nruḥ ar laḥadit, llan laḥadit, ad d-nuɣal ar ɣur-s, ncallah, ad tt-id-nawi yiwet yiwet. Tamezwarut, atan Limam Malik. Tamsalt s wazal, s wazal, n ṣṣeḥ. Tagi d tamezwarut, wagi wwiɣ-d ṛṛay-agi, xaṭer nekkni, si zik, llan leǧwameɛ-agi ttwabnan di tmeqbrin, neɣ anda llan kra iẓekwan kada, u ttẓallan, mačči akka i ttqarun-sen akkagi i medden, yeɛni uɣalen ttẓallan, u taẓallit ama n lferḍ, ama n ssunna, ama d lǧanaza. Axaṭer Limam Malik atan amek yettwali, i nekkni d wagi d lmedheb i yettabaɛen Izzayriyen si zik, wagi yella unifié, yuɣal yiwen n lmedheb. Uqbel ad d-asen imaynuten-agi, ad d-awin lara nniḍen. Ula d lara-nni nniḍen ad t-nwali, ṛṛayat-agi nniḍen. Wagi d amezwaru. Lamer wis sin, i ɣef acu Limam Malik yeɛtamed, ad nuɣal ar ama d ladilla. Acu les preuves i yesɛa? La première preuve, yeɛni ddalil amezwaru, lḥuǧǧa-ines tbut ɣef ayɣer iǧuz, yenna-yasen yusa-d di lḥadit aneggaru i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: جعلت لي الأرض كلها مسجدا وطهورا. Yenna-yas axaṭer lqaɛa anda i k-teṭṭef tẓallit ad tẓalla. Ulac umi neqqar nekkni listitna, ulac l'exception. Ala. Tameqbert wala ḥaǧa. Ama laḥadit-nni i s-d-ttawin, ini-as wid-agi yenna-ten-id Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم di tezwara. Walakin ini-as lḥadit-agi, yenna-t-id i taggara i leɛmer-is. Yewwi-d ma anda amekkan lweqt mi d-t-id-yenna. Yeɛni asmi d-yeqqim ara aṭas di tudert n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم i d-yenna lḥadit-agi. Tagi d amezwaru. Wa amer wis sin, ini-ak lḥadit ma yili ɣef umi neqqar nekkni xaṣa'is Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ay Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yefka-yas, ayen xaṣa'is, mumeyyizat, yeɛni ayen imeyyzen ddin lislami. C'est une, amek i qqaren tura, c'est une spécificité, Ṛebbi issali ddin lislami, yeǧɛel yal amkan, yal amkan tzemreḍ ad tẓalleḍ deg-s. Tagi, yenna-yas Limam Malik, ur yezmir ara ad tesɛu listitna. Il y a pas d'exception. Axaṭer listitna, lmeɛna-s tneqseḍ di ṣṣifa-agi i yefka Ṛebbi i lumma tineslemt. Ma s-tiniḍ ur ttẓalla ara dagi, ur ttẓalla ara akkin, ur ttẓalla ara akkin, lmeɛna-s ad tessenqaseḍ di ṣṣifa. Yenna-yasen, ولا تخصيص. Yusa-d mbeɛd yiwen n l'élève tani من المدرسة المالكية، Ibn Ɛebd Lberr, yenna-d akka, itbeɛ ṛṛay-agi, yenna-d, لا تخصيص, ulac texṣiṣ, ur ttawiḍ ara laḥadit nniḍen. Ima laḥadit-nni mensuxa, ur ten-ntabaɛ ara, ima yenna-ten-id Ṛṛasul di tezwara. Wagi ur ttẓalla ara anda yella tameqbert, neɣ ur ttẓalla, yenna-ten-id di tezwara-ines. Axaṭer لا يجوز التخصيص في خصائص الرسول صلى الله عليه وسلم. Lmeɛna n wawal-agi, ur nezmir ara ad nṣubb s wazal-agi i yefka i lumma tineslemt, وهو belli yal amḍiq, yal amekkan izeddigen, ad tẓalleḍ deg-s. Wagi d ddalil ameqqran ar Limam Malik. Yerna yewwi-d Limam Malik, yenna-d, atan Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, asmi temmut yiwet tmeṭṭut, temmut deg yiḍ, meḍlen-tt. Tella, yeɛni, ama d-tiniḍ, tessizdig lǧameɛ-nni deg yettẓalla deg-s Nnbi ucbiḥ. Mbeɛd iwala tɣab. Yenna-yasen i tmeṭṭut-nni, nnan-as temmut. Yenna-yas, nnan-as temmut, ur nmeḍl-itt, ur neẓẓul fell-as. Yenna-yas ayen ur d-tennam ara. Iruḥ ar tmeqbert, ar tmeqbert. D tama, yeɛni, n uẓekka-ines. Yeẓẓul ṣalat lǧanaza. Yeẓẓul. Ula d wigagi d-yusan akkagi, lɛulama-agi zeɛma i d-yusan tura, ad d-nini, bɣan ad d-awin lxilaf, nnan-d winna xaṣ bi Ṛṛasul. Amek xaṣ bi Ṛṛasul? Est-ce que taẓallit-agi tǧuz neɣ ur tǧuz ara? Ad k-yini ṣalat lǧanaza. Ih, ṣalat lǧanaza ur tesɛi ara ccuruṭ. Tesɛa ccuruṭ. Ma yella amekkan ur ilaq ara, ula taẓallit lǧanaza ur ilaq ara. Iba Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeẓẓul d tama n uẓekka. Ilaq ad iẓẓal d tama n uẓekka, ilaq ad iẓẓal di lǧameɛ-ines. Ad iẓẓal deg uxxam. Ad iẓẓal deg uxxam. Ad d-nernu ddalil i d-wwin wis tlata aɣerbaz-agi n lmalikiya, xaṭer ur ttabaɛen ara, akka ttabaɛen s ddalil. Qqaren-d, axaṭer wigagi qqaren-ak ur ilaq ara ad teẓẓaleḍ di lǧameɛ yettwabnan ɣef ẓekwa, neɣ anda llan ẓekwa, même ur k-asen-tiniḍ ula ḥedd ad k-d-yini ur ilaq ara. Atan lmesjid-nni n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم anda i yettwabna? Yettwabna di tmeqbert n lmucrikin. Laṣel-ines, acu yellan dinna? D timeqbert, lǧameɛ-nni amezwaru i yebna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, meqqar Lmesjid Nnabawi-agi, yebna di tmeqbert, ikkes-d akk ayen iwalan, Yezmer ad yili mazal s wadda, ala Rebbi yeẓran. Yezmer ad yili iɣes mazal-it, ala Rebbi yeẓran. Mi kksen dayen, bnan deg-s lǧameɛ, ttẓallan deg-s. Atan wagi d amkan anda laṣel-ines d iẓekwan. Wagi l'amr wis sin ɣef acu i ɛtamden ɛulama lmalikiya. Ama laḥadit-agi i d-ttawin belli ur ilaq ara ad tẓalleḍ di anda llan lqubur, Imam Malik yenna-yas axaṭer yezmer ad yili d nnajasa. Nnajasa yumes, balak wagi yemmuten, i melmi kan i yemmut, donc yella acu d-iffɣen s, ma d-tiniḍ, d iẓerman-is kada kada, zik mačči am tura, yezmer ad yettriḥi, yezmer kada, yenna-yas amkan ma yella yumes, winna d amkan ur ilaq ad tẓalleḍ deg-s. Yeɛni, yebɣa ad d-yini Limam Malik, i melmi ur iǧuz ara yiwen ad iẓẓal, ma yili yumes umkan-nni. Tameqbert ma yella yumes, d amkan anda ttqaren medden ilefḍan, amek i qqar tura, tursaḍ-nsen, kada lmezbala, mu yenqal lmezbala. Facagi lḥadit-nni anda نهى الرسول عن الصلاة في المقبرة، عن المزبلة، عن كذا. Yenna-yak Limam Malik, amek i t-id-icreḥ, yenna-yak axaṭer d imukan yumsen. Wagi ula d lǧameɛ ma yella yumes, winna ur tettẓallaḍ ara deg-s. Di berra ma yella yumes, ma tetأكdeḍ belli d nnajasa i yellan, yumes ur tettẓallaḍ ara. Ad ig Rebbi, wagi ad ig Rebbi lkaɛba. D lkaɛba, ur tettẓallaḍ ara. Ini-as wagi d ssebba. Wiyaḍ nniḍen, a lḥaǧ, nnan-d belli ɣef ayɣer ilaq ad tettẓallaḍ di tmeqbert-agi, bac ur iɛebbed ara yiwen aẓekka-nni. Ṣaḥ, lɛulama ǧawben-d annect-agi. Nnan-d anwa i nezmer ad neɛbed mliḥ, d aẓekka n Ṛṛasul neɣ ala? D aẓekka n Ṛṛasul. Win i yezwaren. Win i yezwaren, axaṭer winna d nnabi. D'ailleurs, d laḥadit-nni i d-iheddren ɣef lɛibada-agi, d nnabi i d-yenna. Yenna-k: اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. مساجد. Ṣaḥ, ha-t-an i lǧameɛ nnabawi, yella deg-s aẓekka n Ṛṛasul. Daxel. Atan daxel. Donc, amek? Est-ce que tǧuz tẓallit dinna? Kan tǧuz ara. Eh ben, même dinna ur tǧuz ara. Idan, lajer-nni ameqqran ad t-tawiḍ, eh ben, ula ḥeddit. Eh ben, ula qqar akk ad ruḥen inselmen ad ẓallen di lǧameɛ-nni. Ad k-inin non, parce que rran-t-id ur zmiren ara. Ur nhedder ara nekkni rran-t-id daxel n lǧameɛ, la, la. Ad nhedder, est-ce que taẓallit tǧuz neɣ ala? Lḥukm. Lḥukmu. Ma yella ur iǧuz ara di leǧwameɛ-agi anda akkagi i nettẓalla di tuddar irkelli, eh ben, ula taẓallit di lǧameɛ-agi i yellan di Lmadina Lmunewwara, ur tǧuz ara. Taẓallit tebṭel, eh ben, win iruḥen ad iḥuǧ, ilaq ad sen-inin lɛulama-nni n dinna, taẓallit dagi ur tǧuz ara, axaṭer llan tlata iẓekwa. Illa aẓekka n Nnbi ucbiḥ, illa aẓekka n Abu Bakr Ṣeddiq, illa aẓekka n Sidna Ɛumar. Ur ilaq ad k-yini yiwen, awa, la, rnan-t-id axaṭer ulac amek, wessɛent, ur nhedder ara ɣef ttewsiɛa. Ur nhedder ara parce que ur zmiren ara ad kksen dinna lqubur. Ad nhedder taẓallit di lǧameɛ-agi anda llan iẓekwa, tǧuz neɣ ur tǧuz ara. C'est tout. Ilaq ad d-iǧaweb yiwen ṣaraḥatan, هل جائز أم غير جائز؟ Ma yella dinna ur tǧuz ara, ad d-inin anda nniḍen tǧuz ara. Madam lɛulama dinna ur d-nnan ara ur tǧuz ara, eh ben, ur d-qqaren ara nekkni leǧwameɛ-nneɣ ur tǧuz ara. À peu près, a lḥaǧ, ad naf, en général, ssada lmalikiya nnan tǧuz taẓallit, ula d la'imma-agi tlata-agi nnan-d ǧaiza, ur d-nnan ara tebṭel. Nnan-d ǧaiza bikaraha. Bikaraha. Ur ruḥen ara ad d-inin لا يجوز, ur tẓallam ara dinna, ferqem taddart, kada. Nnan-d bilkaraha. Walakin nnan-d الصلاة صحيحة وجائزة بالكراهة. Donc, l'imam Malik, جائزة بلا كراهة, tǧuz, ama d lferḍ, ama d ssunna, ama d lǧanaza. Yenna-yasen kif kif, ulac lferq. Amkan-agi izeddig, ad tẓalleḍ deg-s. Akkagi i d-jawben, wwin-d ladilla-agi ad nettwali, mačči d yiwen, mačči d sin, mačči d tlata, d ladilla-nsen. Ma d la'imma nniḍen, mačči ur ten-ntabaɛ ara, ur d-nnan ara tebṭel. U aṭas imusnawen i yellan, ama ar Aḥnaf, ama ar Ccafiɛiyya, i d-nnan iǧuz, iǧuz, ulac fell-as, taẓallit tṣeḥḥa, ur zmireḍ ad tesbeṭleḍ kan akka taẓallit-agi. Donc, nniya, ala Rebbi tt-iẓran, ma yeẓẓal yiwen dinna, aha, ur zmireḍ ad d-tiniḍ wagi d ddaɛi n ccirk, ɣef annect-agi ur ttẓallaɣ ara, sinon, amek i d-nenna, ur ilaq ara neẓẓal anda i yezmer ad yili ccirk aṭas, وهو di lǧameɛ n Nnbi ucbiḥ, lǧameɛ Lmesǧid Nnabawi, Mesǧid Lmadina, dinna i yella ssebba meqqraḥen, i yezmer yiwen ad iɛbed aẓekka-nni. Ama iẓekwa-agi normal, ɛadi, tout kullec medden ttẓallan s nniya-nsen, ttẓallan i Rebbi sebḥanu, ulac لا داعي الشرك ولا هم يحزنون, ulac nnajasa, donc taẓallit, en général, donc taẓulla di leǧwameɛ-agi jaiza, mačči kif i t-id-nnan wagi, di Lmudawwana, d Ibn Ɛebd Lbar, d Ṣṣawi, d madrasa, d aɣerbaz, annect-ilat, wiyaḍ nniḍen irkelli i ixalfen Imam Malik, ur zmiren ara ad d-inin tebṭel. Nnan-d ɛla aqal karaha. Amek ad d-ikker yiwen tura, ad d-yawi yiwen ṛṛay neɣ kada, ad igzem taddart, neɣ ad ifreq kada ɣef temsalt, anda yella lxilaf, en plus, mačči d daxel n lmadrasa lmalikiya. U ṣṣaḥaba, amek i s-yenna Imam Malik, u ttabiɛin, aṭas ǧewzen. Déjà ṣalat lǧanaza, nekk tekcem s uqerruy, amek ṣalat lǧanaza? Ṛṛasul ad yekcem daxel n lqebr, ad ikebber, ad iɣer lfatiḥa, dduɛa, daxel n tama n uẓekka. Naɛam. Il va pas faire comme ça, mais yezmer ad yexdem akkagi, mais ur yeǧǧuz ara, ur yeǧǧuz ara kullec. Tebṭel. Tebṭel kullec. Yezmer ad d-yini sagi tebṭel, c'est pas possible, c'est pas possible. Tesɛa takbirat liḥram, ilaq-as lwuḍu, ilaq-as kullec ṣalat lǧanaza. D taẓallit. Imma teǧǧuz, imma teǧǧuz ara. Akka à peu près d-nenna irkelli, donc ilaq ad nferq taddart. Ur ilaq ara, surtout di temsalt n da, amek i d-nenna, d imusnawen imeqqranen, d lɛulama, s ddalil i d-wwin. U lḥadit-agi d-nenna akkagi, جعلت الأرض كلها مسجدا وطهورا, Al-Imam Malik, yakk wigi d-yusan, y a pas d'exception. Yurk amkan anda yezdig ad ẓalleɣ. Ad nẓall, anda yezdig umkan ad nẓall. Sidi Xlil waqila yenna-d tzemreḍ ad tẓalleḍ sufella uẓekka. Sufella uẓekka. Netta yerna-yas sufella uẓekka, fiɣer, axaṭer yenna-yak xlaṣ, isuwiya, yuɣal xlaṣ, yeɛni, bac ad d-nini, axaṭer yeẓra aɣerbaz-agi n lmalikiya, sɛan ddalil-ines, mačči s uqerruy-is kan. Ula Sidi Xlil. Yeɛni, ak yeɛfu Rebbi, Ccix Ɛebderreḥman, bac ur nettekkes ara leqder i imezwura-nneɣ, xaṭer mahma yakun llan imusnawen gar-asen, amek i qebren wayagi, ad bnun leǧwameɛ rrif tmeqbrin. Ha? Aṭas n tudrin, aṭas n tudrin i tmurt n Leqbayel, neɣ tmura nniḍen, ḥemmlen lǧameɛ daymen xedmen rrif tmeqbert. Ulac walu. Nniya-nsen tecbeḥ deg wayagi. Ayagi, ṣḥab iẓekwan ad mwansen s Leqran yellan di lǧameɛ-nni, d tẓallit, s ladan, ayen. Rebbi. Ula d nutni ad d-fekkren cwiya lxucuɛ, belli atan acu sen-yettraǧun, balak lxucuɛ ula di tẓallit. Axaṭer s nniya zeddigen i qeblen wayenni, uɣalen bennun leǧwameɛ rrif tmeqbrin, yerna mbeɛd, tamsalt n lemqamat, ayen d ḥaǧa nniḍen, walaw ad ilin deffir leǧwameɛ, rrif leǧwameɛ, mi atan tfeṣṣleḍ, yerna ayen i d-nnan imusnawen-nneɣ imeqqranen, i lmedheb i neṭṭafar, neɣ widak-nneɣ ineggura i llan di tmurt-agi-nneɣ qeblen ayagi. Ihi, dagi, d agzam i tt-id-gezmeḍ akka, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ibarek Rebbi. Aseqsi wis sin, weltma-tneɣ Farida i Batna, tenna-k yemmut umɣar n baba-s, yeǧǧa-yasen-id 100 melyun santim, 100 melyun. Yenna-k hal 100 melyun-agi tura, hal ad nessufeɣ deg-sen zzakat, neɣ ad ten-nefreq d ttrika, af win yettalasen i ttrika-agi-nni. Ya ad ssufɣen qbel ayen at leɛcur, neɣ mulac imir imir ad ten-ferqen, kul yiwen ad s-fken lḥeqq-is, izerf-is, i wagi yettalasen i ttrika-agi. Ṣṣeḥ, aseqsi-agi daymen yettili, yettuɣal-d, bama aṭas iseqsayen, ugad-agi, axaṭer lɛebd atan azekka neɣ ad yaweḍ ɣer ufus n Rebbi sebḥanu, ma ad d-yaf trika. Trika-agi, une fois yemmut lḥaǧ, ad tuɣal d, umi neqqar nekni, d trika. Ad tuɣal d ayla n lwarata. Donc dagi, tamezwarut, ad nsuffeɣ ayen icudden ar wagi yemmuten. Ma yesɛa dduyun, ilaq ad ten-nsuffeɣ. Ma yella sɛa, yeɛni, yettalasen, ma yella acu ixelleṣ ara, ma yella ad nsuffeɣ d'abord ayen icudden ar win yemmuten. Iwakken Rebbi ur t-yettḥasab ara, axaṭer atan yewweḍ ar ifassen n Rebbi sebḥanu, u ayen yettwalas Rebbi ur s-yettsemmiḥ ara. Amek i d-yusa di laḥadit aṭas, Rebbi yettsemmiḥ kullec, walakin dduyun-agi, ṭṭlaba i imdanen, ilaq lɛebd ad tt-yerr. Donc, netta yemmut, dderya-ines, tarwa-s, ilaq ad ssuffɣen ayen i s-ttalasen medden. Wagi d amezwaru. Yella acu ssuffɣen, ṭebɛen, am ayen yeɛnan lǧanaza, lekfen-ines, kada, wagi tani, ma yella ssuffɣen-ten s lḥasana, yelha, ma yella ulac, zemren ad ten-ssuffɣen s idrimen ines. Ayen aqablen s lǧanaza, lmeṣruf-nni, ass-nni, neɣ ussan-nni mbeɛd, wagi ilaq ad ttwakksen. Wagi dagi ilaq ad ttwakksen tamezwarut. Mbeɛd ayen i d-iqqimen, mačči leɛcur ad nsuffeɣ. Ilaq ad ten-nefreq ɣef lwarata, ama win yettalasen ad yawi aḥric-is. Une fois kul yiwen yewwi aḥric-is, ad nwali mbeɛd, hal tara yesɛa nniṣab, yessaweḍ yiwen min lwarata, ad d-nini yiwen n mmi-s, matalan. Matalan, i sin yid-sen. Matalan, i sin yid-sen, ma yella wwin 50 melyun, ssawḍen nniṣab, nniṣab useggas-agi ḥawali 50 melyun, à peu près 49 millions, lḥaǧ. U 500 dinar. 500 dinar. Yeɛni ad d-nini arrondi, c'est 49 melyun d asawen. Ma yella sɛan kter, ilaq ad yeɛcer wagi ɣef yiri-s. Yeɛni d lḥaǧa i iwejben ɣef lwarata, mačči lḥaǧa i iwejben ɣef win yemmuten. Win yemmuten, xlaṣ, ur yewjib ara fell-as wakken suffeɣ leɛcur, ama kan yella ur yessufeɣ ara, iɛedda fell-as useggas. Dinna lḥaǧa nniḍen. Ma yella tuɣal ar lwarata, dagi kul yiwen ad nwali acḥal i yesɛa. Yiwen yesɛa, matalan, ddaw n nniṣab, winna ur nessufuɣ ara. Ma win yesɛan yewweḍ nniṣab, yesɛa 50 milyun d asawen, dinna ad nessufuɣ yal tarik, yal warata, ad nessufuɣ ayen i ilaqen n lḥeqq umi neqqar 2,5% i trika-ines. Akka kan nexdem. Ad k-ibarek Rebbi. Tura, aseqsi wis tlata n gma-tneɣ Naǧib i temnaḍt-inna n Fransa, u nessawaḍ sslam i waytma-tneɣ akk yeṭṭafen tadwilt-agi n Fransa. Iseqsay, yenna-ak, i tẓallit n ṭṭhur, ibeddel limam rrekɛa tis xemsa. Meɛnaha, iɣfel, yettu, yerna rrekɛa tis xemsa, mbeɛd ixdem tacahhud. Nniɣ-ak d acu ara yexdem tura mbeɛd, hal tacahhud neɣ ad isellem imir imir, neɣ amek ara yexdem, muhim, amek ara ireqqeɛ taẓallit-is. Yeɣleḍ xaṭi, yerna yiwet rrekɛa. Ṣṣeḥ, win yekkren lḥaǧ, ama d limam, ama win iẓallen weḥd-s, bac ad iẓẓal rebɛa rrekɛat, yekker tis xemsa, mbeɛd yemmekta-d, neɣ d limam nnan-as subḥan Allah, mbeɛd iwala-d belli yeɣleḍ, ad iqqim, ad yuɣal ad iqqim. Tura ma yeqqim, llant snat n lḥalat. Lḥala ma yella yeɣra-d déjà tacahhud. Yeɣra-tt-id lḥaǧ, ma d-ikker. Yeɣra tacahhud, yecfa. Mbeɛd icukket. Tura, llant lḥalat, fagi d-nniɣ lḥalat. Tura ma yella yetyeqqen belli yeɣra-d tacahhud. Yekker-d ar tis xemsa. Ma d-yuɣal ad iqqim, ad isellem direct. Ur yettxeddem ara tacahhud. Déjà dan ixdem-itt. Ixdem-itt axaṭer. Acu ara yernu ad ixdem? Ad ixdem sujud ssahw. Ilaq ad yernu mi isellem akken ad yernu sujud beɛdi. Lbeɛdi. Parce que yerna. Yerna lefɛayel i tẓallit. Voilà, madam yerna tis xemsa-agi, i wakken ad tt-ikkes, une fois isellem, ad iseǧǧed lula, sseǧda tis snat, mbeɛd ad isellem. Tagi ma yella ur d-iɣri ara tacahhud. Ma yella icukk ur d-iɣri ara tacahhud, neɣ yeẓra belli ur d-iɣri ara tacahhud, ikemmel, yuli direct tis xemsa. Ur yeqqim ara i wakken ad ixdem tacahhud. Yenwa d tin tis rebɛa. Voilà, yenwa d tin tis rebɛa. Ad yeqqim ad ixdem tacahhud dagi. Ad ixdem tacahhud tamezwarut, u ṣṣalat l-ibrahimiyya tis snat, mbeɛd ad isellem, mi yekfa ad isellem, ad yernu ad d-yawi sujud lbeɛdi. Sujud lbeɛdi. Dagi, yeɛni, amek yeqqar, ireqqeɛ taẓallit, ikkes ayen yernan, u ccek i yesɛa i tacahhud, yekkes-it, neɣ yetyeqqen ur tt-yexdim ara, yuɣal ixdem-itt, axaṭer d ssunna lmu'akkada, ur ilaq ara ad tt-yeǧǧ. Ur ilaq ad tt-yeǧǧ, ur yeǧǧuz ara, wakken ad tt-ireqqeɛ s ilaq ad tt-ireqqeɛ s sujud lbeɛdi. Voilà, ad isellem, mbeɛd ad yernu snat n sujud, akka ad yili taẓallit-ines tṣeḥḥa. Ad k-ibarek Rebbi, iseqsi aneggaru i 3 neɣ 4 dqayeq i d-iqqimen, yiwen n gma-tneɣ qqaren-as Ɛli, i temnaḍt-inna n Tizi Uzzu, yenna-yak, madam balak ussan-agi, yenna-yak, hal iṣeḥḥa bac ineslem, ad s-yini i gma-s ineslem, ad s-yini lmendad taggara useggas, aseggas ayen i nḥetteb nekni, bonne année. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. S trumit, s trumit, neɣ s taɛrabt. Ɛam saɛid, s taɛrabt. Hal wayagi ulac deg-s neɣ? Tura aṭala wagina ḥram, lɛadat n lkuffar, ɛadat, la, lḥaǧa, tigagi d awal daymen neqqar-it-id, nettɛawad-it-id. Ma yella tenniḍ-as yiwen bonjour, axir, bonne année, yeɛni d awal yelhan. Di ddin-nneɣ. Neɣ azul. Azul. Irkelli imeslayen, irkelli nekkni faqat newwi-d, yeɛni, ɣef lmunasabat-agi, ma yili d aseggas ameggaz, yella i d-yewwi lislam, yella acu d-wwin i yellan di laɛraf, di ttaqalid, les traditions, c'est une culture, ma yella d ayen yelhan. Lislam jamais ad d-yas ad ikkes ayen yelhan. D awal yelhan. Yak akka, ad s-tiniḍ, ncallah Rebbi ad ibarek deg useggas-agi, wagi lmeɛna-ines bonne année, neɣ ɛam saɛid. U Rasul sallam kul aggur yella yeqqar-as, اللهم أهله علينا باليمن والإيمان. Yella yettdeɛɛu, u Rebbi subḥanahu yeqqar-d, وقولوا للناس حسنا. U Rasul sallam yeqqar-d, الكلمة الطيبة صدقة. D awal yelhan, yessefraḥen lɛebd. Ɣef annect-agi ur yezmir ad iḥeṛṛem lislam ayen yelhan, a lḥaǧ. Ama d lafɛal, ama d laqwal. D imeslayen yelhan, ur yezmir ara ad d-yas ddin s Rebbi subḥanahu ad sen-yini, kksem ameslay yelhan. Kksem ameslay n dir, lɣiba, nnamima, Lkadib, wagi yusa-d ddin, iqqar-ak ur ilaq ara ad ten-id-yini lɛebd. Ama d awal, as-yini, ncallah d aseggas ameggaz, ncallah d bonne année, ncallah ad d-ifk Rebbi. Nekkni, en plus, d inselmen. Ur zmir ara k-yini yiwen wagi, yeɛni, nettcebbih lkuffar, ur nettcebbih ara. Axaṭer nekkni d inselmen, neẓra belli ad nedɛu Rebbi i wakken ad d-ifk lxir deg useggas-nni neɣ deg waggur-nni. Hada huwa fi lḥaqiqa lḥaǧ, ur ulac walu fell-as. Ad k-ibarek Rebbi, Ccix Guni, ɣer lḥeqq-agi, yerna ussan d ussan n Rebbi, iseggasen d iseggasen n Rebbi, mačči d kra ayen bexlaf deg wayagi d wayagi, u maɛa dalik, akken i d-tenniḍ a Ccix, ulac fell-as, d ayen ay yesseqraben gar wulawen. Ncallah ur ttɛeṭṭileɣ ara, ad d-uɣaleɣ Ccix Ɛebderreḥman, qbel ad nsali nekkni tadwilt-nneɣ, nettmektay daymen adresse l'email n tedwilt, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛlikum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh. Ssalam.